এইমাত্র ভোট দিয়েছি 1-এর 24 সাচিয়াবাড়ি, এটা 1 সিমনা বিধানসভা কেন্দ্র। সাচিয়াবাড়ি এই বুথ কেন্দ্রে সকাল 7টা থেকে ভোট হবার কথা, 8টা 12 থেকে ভোটটা এখন চলছে। প্রায় 1 ঘন্টা 12 মিনিট লেট করে ভোটটা নেওয়া হচ্ছে। প্রথম থেকেই যেটা লক্ষ্য করেছি আমরা, এখানে ভোটের লাইনে দাঁড়িয়ে আছে মহিলারা, পুরুষরা দীর্ঘক্ষণ ধরে। তো মেশিনটা ডিস্টার্ব থাকার কারণে 1 ঘন্টা 12 মিনিট দেরিতেই এখানে ওই নির্বাচনটা, ভোট পর্বটা চলছে। আমি অনুরোধ করব রাজ্যের সমস্ত অংশের মানুষকে, যারা ভোটাধিকার প্রয়োগ করবেন আজকে, আপনারা নিজ নিজ বুথ কেন্দ্রে গিয়ে নিজের যে অধিকার, ভোটদানের অধিকার আপনারা প্রয়োগ করবেন। এবং এই আশা ব্যক্ত করছি, এই গণতন্ত্রের মহাযজ্ঞে আপনারা অংশগ্রহণ করবেন এবং ইন্ডিয়া জোটের প্রার্থীকে আপনারা জয়ী করবেন। নমস্কার। Je dakti dakti khe nokno ongkhorwi nijini bhotadhikar proyog khlaidi. Vote wngkha nini odhikar, vote dakti dakti khe booth center o thangwi vote rilaidi. Jaga jaga o koyekta booth center o obo haino machine kisa disturb wngmani khobor khnakha. Baksa baksa choli khani khnakho, tei koyekta jaga choliya kho. Sachiabarini je 1-er 24, o jaga tabuk chalu wngkha. Hinkhe tabuk choli tongo vote, kaham no choli tongo. Dam bwswkni dam 7ta ni simi jora tongmani tabuk 8ta 12 hai jasa tam tongkha oro jeta vote cholimani. O bisoito no rwksawi lukurok bahai kosto birman no rwksawi tamo rok sana muchung tei kwrwng kwrwng thaio vote kaham kwrwng khe choli tongo. Nini bwkhaktwi tamo motamot tong? Belai kheno hambai nokni media rokno oro phai manjak phaimani bagwi. O je booth center wngkha Sachiabari booth center. Oro obo wngkha 1-er 24 je booth center. 7ta ni simi vote wngna tongmani, 8ta 12 ni simi vote wngkha. Machine disturb nukjakmani bagwi prai 1 ghonta 12 minute late wng thangkha. Lukurok to phungni simi no oro bwchajak, prai 1 ghonta, 1.5 ghonta romwi bwchalaijak. Sababik babe 1 ghonta, 1.25 ghonta lekha hwnkha hwnkhe lukurok kisa birokti wngo. Hai phano vote tabuk kaham no choli tongo. Ang bo vote di phaikha. Eko obo darun babe lukurokni sara nugwi tongo phungni simi no. Bwrwi borok rok bo ongshogrohon khlai tongo, chwla rok bo ongshogrohon khlai tongo. Kha khlaio, jorani bisingo vote wngwi manano, vote kaham no wngnani hinwi ang kha khlaio.